shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte tsinyam hpe gara hku tawt lai na ngu ai daw lahkawng hpe bai anhte ni bai hkaja mat wa ga, ngu na yawng hpe ga saw mayu hku re. Hkum shalai gaw, akyu rawng na. Hpa majaw mungkan hta tsinyam nga ai rai kun? Hkaja mat wa mayu ai. Hpa majaw i nga yang e, anhte nkau mi sawn da gaw, ndai tsinyam ngu gaw, Karai Kasang da sang galaw da sam ai, i, Karai Kasang wa mi daye hkan rai sam ai, nga nna e, anhte sawn shadu tawn da ni mung grai nga na re majaw, hkaja sawk sagawn let sang lang mayu hku re. Matut nna e hkaja mat wa ga nga yang e, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang hpe chye ai lam hpan lahkawng nga ai lam na ga ai kun? Ndai hpan lahkawng kaw na loi mi tsun dan mayu ai. Nambat langai gaw, cataphatic theology nga re ai. Ndai cataphatic theology ngu ai gaw, Karai Kasang hpe e mai kaja lam hku, positive way of knowing God ngu ai re ai. Karai Kasang hpe e, God is good all the time ngu nna me chye la ai lam hpe tsun ai. Hpa majaw nga yang, anhte shinggyim masha ni nan mung tsinyam n kam hkrum ai, galoi mung pyaw baw sha ra ai. Dai majaw anhte Chyum laika lata hti yang pyi gaw hpa baw, anhte shakawn kungdawn ni, ga shagawp ni, hpaji ningli laika ni sha kam hti ai. Hpa majaw nang mai kaja sha na mayu ai. Dai re ai majaw, Chyum laika hta e anhte yubak mara a matu tsun da ai lam ni, shadum sharai tawn da ai ni, Karai Kasang gara hku ari bai jaw na ngu ai lam ni gaw anhte n kam hti ai. Rai timung, anhte maga mi de bai yu dat yaw ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe chye ai lam kaga langai mi naw nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang e, apophatic theology nga ma ai. Ndai apophatic theology ngu ai ndai gaw, negative way of knowing God, Karai Kasang hpe tsinyam hku nna chye na ai hpe tsun ai. Tsinyam hku nna Karai Kasang hpe chye la ai lam. Ga shadawn na Chyum laika hta mu lu ai. Gai, The Book of Job, anhte Yoba laika. Yoba a na Karai Kasang hpe chye la ai lam gaw, shi gaw tsinyam hku nna, aw, Karai Kasang mai kaja nga ai, ngu hpe chye la. Gai, Yawsep, tsinyam hku nna Karai Kasang hpe chye la. Dai gaw, law malawng anhte Hkristan ni gaw, nang Hkristan tai ai hte gaw, kaja ai sha byin ra sa na, ngu ai sharin achyin ya maga de hkan taw nga. Dai majaw, ding re gaw sharin achyin sa, rai timung, kaja nan ita tut anhte mungkan kaw sak hkrung wa shaloi gaw, dai hku bai n rai sai gaw, dai gaw shawk byin sai gaw, yu. Dai hpe n chye kau dat ai majaw, anhte grau nna jam jau mat wa re. Hpa majaw jam jau, myit masin hpe n hkyen da lu mat ai majaw re. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpe chye chyang ai lam gaw, positive and negative ngu ai, hpan lahkawng hte anhte Karai Kasang hpe chye ra lam hpe mu lu hku re. Dai gaw cataphatic theology hte apophatic theology ngu ai lahkawng nga ai. Anhte dai hpe atsawm di chye nga ga sai kun i, anhte ni myit masin hpe hkyen lajang tawn da ga. Rai sai, why does God allow pain and suffering? Hpa majaw Karai Kasang gaw ndai mungkan ga gaw e, machyi makaw, jam jau jam hkau hpe e anhte ahkang jaw da ai kun, ngu nna anhte ga san san na nga ai. Grai san mayu lu, mungkan ga gaw sa pra gaw machyi na matu i, sa jam jau na matu i ngu, tinang hkum tinang grai san mayu nga. Anhte Chyum laika gaw yu ga. Nambat langai mungkan gaw suffering ngu ai, tsinyam ngu ai byin hkrum hkra wa ai lam gaw da, anhte a ji woi ji wa, anu awa kaba yan rai nga ai, Adam hte Ewa a majaw re ai da. Ya nang gaw hpa baw hpe mu i da, humanity's fault for opening the door to satanic attack da. Shinggyim masha ngu ai ni wa, hkrat sum mat wa ai kaw nna e, ndai tsinyam tsindam ngu ai hpe e, shaga bang la, jashawn na matu e, chyinghka hpaw dat ya ai hku nna re ai ngu lam hpe chye lu hku re. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan tawn ban da ai shaloi e, masha ngu ni hpe hpan da na re, ndai masha ni gaw jam jau jam hkau, tsinyam tsindam hkrum na matu nye a jaw gaw hpan tawn na re, ngu ai Karai Kasang kaw na original intention ngu ai dai hku n nga, yaw shada lam n nga. Rai timung, Adam hte Ewa mahtang, Satan a ga madat kau ai re majaw, ndai mahtang wa mi chyinghka hpaw malang dat ai hku tai mat wa ai, ndai hpe anhte ni dum da ra i. Anhte matut na nambat lahkawng hpa baw da? Why does God allow Satan to attack? Karai Kasang gaw hpa majaw me dai Satan hpe e, anhte hpe hkra na matu, gumlau na matu, ahkang jaw dat ai i? Dai hpe ma anhte san shara nga. Ndai gaw, Karai Kasang gaw Satan hpe myit dawdan ya ai n re. Dai hpe chye da ra ai. Satan mahtang shi nan shi lata la nna, shinggyim masha hpe jam jau jaw na matu i, shi hkum shi decision myit dawdan la nna, shinggyim masha hpe jam jau jaw ai re, ngu hpe chye na lu ai re. Karai Kasang hte Satan ma nat ga shaga hkat nna, gara hku ahkang jaw wa ai ngu hpe ya hkring hpang e bai sang lang na i, dai grai ahkyak ai. Nambat masum, humanity cannot resist temptation. Shinggyim masha ni mahtang agung alau hpe n dang hkam lu ai re ai da. Satan mahtang shinggyim masha ni hpe gunglau ai, woi gunglau nna shinggyim masha mung lawm mat wa nna Karai Kasang hpe woi ninghkap ai re ai. Dai majaw mung, mungkan ga gaw e, tsin-yam ngu gaw grau nna, jat nna law mat wa ai re ai lam hpe chye lu hku re. I, ga shadawn, 1 Petru laika daw kaba 5 kaji 8 hta e, hkanghkyi gaw i, kadai hpe mayu na nga nna, shabam nna, kawan hkawm ai nga hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, ndai Satan ngu wa gaw, galoi mung masha hpe sat na, i, lagu na, nat na, ndai hku rai nna, galoi mung yu daw nga hpe mu lu ai. Dai re, ding re kata gaw, anhte shinggyim masha ni mung lawm sha mat wa. Satan a hpang gaw anhte lawm sha mat ai re majaw, anhte mung yaw sai gaw, n kaja galaw sai gaw, Karai Kasang hte nhtan shai ai baw ni galaw jang gaw, hpa baw byin ai, tsin-yam gaw tinang gaw grau du wa. I, tsa lu, salik lu, kun ya maya, i, n hkru n kaja nambat 4, 2, i, ndai ni mahkra gaw Satan hte cooperative galaw ga rai nga, shi hte pawng nna anhte ni, i, Karai Kasang hpe gumlang ai ga rai nga, dai yu le. Dai jang gaw, tsin-yam grau n byin na ni, she byin law, grau jam jau ai le, i, dai yu. Nambat langai gaw Adam hte Ewa, nambat lahkawng gaw Satan nan myit dawdan nna shinggyim masha hpe, i, chye hpye tam ai. Nambat masum gaw hpa baw, anhte mahtang Satan gaw lawm mat wa. Nambat mali gaw hpa baw da, free will of humanity. Free will of humanity ngu ai majaw re ai da. Ndai gaw hpa baw da, Karai Kasang gaw anhte a shinggyim masha a myit wang lu wang lang lata nna mai hkawm sa ai myit bang da ya majaw re ai da. Ndai wang lu wang lang lata la i, free will, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan tawn hpan da shaloi e, tsayuk zawn i, remote control hte e n kam galaw. Ndai free will mahtang gaw shinggyim masha up hkang ra. Dai majaw, tinang up hkang ai re majaw, tinang kam ai hku bai jai lang gaw majaw, grau nna jam jau, hka hta marang jat, tsin-yam hkrum ai re ngu hpe, anhte mu lu hku re. Nawku jawng n kam sa tim, tinang na myit, alu n kam bang tim, tinang na myit, yu, kyu n kam hpyi tim, tinang na myit, yawng, Madu Yesu hpe n tsawra na nga, tinang na myit, yu, tinang na myit, tinang na myit ngu na lata la ai shaloi gaw, tinang gaw n re sa lata hkrup na, grau nna bai soi chyum, soi rang byin ai. Hpa majaw nga yang, hpa majaw mungkan ga gaw tsin-yam ngu ai byin taw ngu hpe sang lang taw ai ya. Dai langai lahkawng masum mali, gai ya, manga gaw, Karai Kasang kaja maga de galaw ya mahtang bai rai mat sai. God reused suffering as good for humanity. Gai manghkang gaw byin mat sa, Satan mung galaw ngut mat sa, anhte mung hpang hkan nang nna, shi hte pawng nna, i, galaw taw nga sa, n kaja mat sai hpe e Karai Kasang gaw maga mi de kayin nna, kaja dik ai hku bai jai lang ya ai hku nna Karai Kasang lamang bai galaw ya ai. Yawsep hte kahpu kanau ni, n ju hkat, manawn hkat nna, n kaja hku galaw hkat, adim Karai Kasang gaw kaja hku bai Yawsep hpe e maigan mungdan kaw hkawhkam bai shatai ai. Madu Yesu hpe e anhte shinggyim masha ni n kaja hku galaw ai. Wudang ntsa kaw shi hpe e, i, maina hte adit nna e galun sat kau ai. Ndai Madu Yesu a matu ndai tsin-yam kaba re lu. Ndai tsin-yam hpe e Karai Kasang gaw wenyi hkye hkrang la ai magam bungli bai shatai dat ai, dai gaw. Tsin-yam byin mat sai hpe kaja hkra bai galaw dat ai, ngu hpe chye lu hku re i. Bai na matut nna hpa baw da nga yang, nambat kru gaw hpa baw da nga, you can help others with your experiences. Tsin-yam byin hkrum hkra ngut lai mat wa ai hpe e, tinang gaw manaw manang ni hpe mai i garan kachyan ya lu ai, ngu hpe chye lu hku re. Hpa majaw tsin-yam byin ai ngu ai kaw nna, i, tsin-yam gaw gara hku bai akyu rawng ai ngu daw de, bai yu dat ai shaloi gaw, tinang gaw byin lai mat wa sai, hkrum hkra lai mat sai, Karai Kasang hkye la mat sai hpe e, tinang gaw byin taw nga ni hpe bai karan kachyan rai nna, n-gun jaw shalan shabran lu na matu re ai da. Ndai gaw hpa majaw mungkan ga hta tsin-yam ngu ai byin hpang wa ai ngu hpe i tsun sang lang ai, tam sawk sagawn ai ga re ai. Rai gaw, tsin-yam byin wa ai shaloi da, nang gara hku myit la na, tsin-yam byin wa yang na mahtai, nang gara hku myit la na. Nambat langai masha a tsin-yam hpan gaw, tinang hkrai tinang galaw la baw hpan mai byin ai, tinang shut hpyit ai mara a majaw. Dai majaw, yubak mara a majaw Karai Kasang kaw na ari re ai nga yang, nang mara hpyi nem tawngban kau u. Tsin-yam byin ai hpan amyu myu kaw na, tinang shut ai baw hpan rai jang gaw, Karai Kasang hpe tawngban kau u. Dai gaw Karai Kasang makau grup yin tawngban ra naw nga, nang shut ngai shut tawngban ra, tinang hku na shut ai lam mung rai nga re n re ni? Rai sa, rai yang gaw, anhte ndai Wunpawng myu sha ni jahtam gaw ndai mara hpyi nem tawngban ai ngu grai yak ai da, ui, "I am so sorry" ngu ai n chye tsun ai da. Dai majaw anhte gaw masha a mara gyit hkang da ai grai na chye ai da. Dai majaw she anhte a nawku jawng kata gaw anhte galoi mung, Karai Kasang Madu Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga hpe hpyi taw gaw dai re hka. Moi ngai n chye na, hpa majaw ndai hpyi ai, lang shagu hpa majaw ndai hpyi hpyi re i ngu yang gaw, kanang na, sasana galaw ai sara ni mahtang research galaw na bang da re da. Hpa majaw da, anhte Wunpawng ni gaw shada da mara n chye hpyi nem hkat ai. Dai majaw laksan bang da ya re da. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi, ngu ai ga ndai gaw anhte Wunpawng ni na matu grai ahkyak ai hpe chye lu ai. Dai majaw anhte learn to be humble. Anhte gaw shagrit shanem ai, tinang a majaw byin ai baw tsin-yam re nga jang, say sorry, ndai hte e ngai shut sai ngu tsun ai ndai hte e mu grai byin mat wa na ra ai. Madu jan madu la byin ai manghkang, "I am sorry" nga hte ngut ai. Nta masha ni byin ai manghkang, "Ngai shut sai" nga jang byin ai. Hpung kaw byin ai manghkang, "Ngai shut sai" ngu yin la jang byin ai manghkang n nga mat sai. Anhte shara shagu kaw le, "Aw, ngai shut mat ai re," ngu yin la jang, masha ni mung hpa n nga sai. Dai gaw nambat langai na mahtai rai sai. Nambat lahkawng, hpa baw da, Hkristan tai ai a majaw, Satan jam jau jaw ai nga jang, nang Hkristan tai ai a majaw i, Satan nang hpe e bai jam jau jaw ai nga jang e, hpa baw galaw na i? Ndai ga baw gaw anhte Wunpawng ni hpe tsun ai gaw n re. Ndai ga baw gaw, hpa majaw nga anhte Wunpawng ni gaw hka, 99 ya hkai nung, tsa lam shadang, anhte Hkristan tai mat sai gaw, kadai hpa jam jau jaw na lam n nga sai. Ndai gaw htaw Middle East, wa shan n sha ai Muslim ni mungdan hkan, Buddha bada mungdan hkan, Sikhism mungdan hkan, akyu rawng ai, ndai gaw tsun da ga re nga. Ndai gaw, Hkristan tai jang e, tsin-yam n shadu e, tsin-yam kaba lu, ndai tsin-yam kaba lu. Nang Hkristan tai ai hte tsin-yam re lu, mauhpa re lu. Hkristan tai ai hte nta kaw na gawt pru kau ai, i nkau mungdan hkan. Hkristan tai ai hte mare ting jawm matsa ai. Hkristan tai ai hte a baw byin ai, nang e sat kau na. Ndai baw tsin-yam hkrum jang da, nang mahtang Karai Kasang kaw na n-gun hpyi la kau u da. Ngai mahtang n-gun hpyi la kau u da, Karai Kasang kaw e n-gun atsam hpyi la kau, shing n rai, nang sat hkam kau u. Ndai hpe gaw ma tu ra nga, martyrdom, sat ai re lu, tinang gwi gwi sat hkam kau u da. Hpa majaw nga yang ngai, o, Middle East gaw IS ni, kai nang Yesu hpe nyet na i, n nyet na i nga re gaw, ding re aten du jang gaw, si hkam kau u da. Majoi mi gap sat gaw, tang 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 nga mu i, Hkristan ni hpe. Ning re baw, nang Hkristan tai ai a majaw, Madu Yesu a majaw, nang tsin-yam tsindam hkrum ai rai yang gaw, n-gun la kyu hpyi nna, n sang daw yang gaw, sat hkam kau u da. Ya ndai gaw, anhte Hkristan ni hpe mung tsun ai mung gaw rai nga i. Nang Madu Yesu hpe grau tsawra wa jang, masha n ju n dawng ai ni grau law wa re. Bungli grau galaw wa jang, nang e manawn masham ai ni grau law wa. Ding re baw tsin-yam nang katut ai, masha ni a nang hpe maw lanyet na e amyu myu hten za hkra galaw ai rai jang e, n-gun atsam hpyi la kau da. Dai shaloi e nang n-gun atsam hpyi la kau ai shaloi gaw, masha ni tsun bun ai hpe e nang hkam lu ai. Mani sum sai hte sha. Nga i, aw, gade sa pawt timung, aye mung n la, tinang gaw hkra zawn mung n nga mat oi. E, dai gaw hpabaw ta? Madu Yesu a majaw, nang shakut sharang ai a majaw, tsin-yam du wa rai yang gaw, Karai Kasang kaw na n-gun la kau u. I, dai nambat lahkawng. Nambat masum gaw hpabaw? Nambat masum gaw, Karai Kasang wunkat jaw ai rai yang, da, ndai baw tsin-yam amyu za, ndai baw tsin-yam hpan gaw kadai hpe tsun a ta nga, Yawsep zawn re hpe tsun ai. Ndai hpe nambat masum gaw Yawsep a tsin-yam. Yawsep a tsin-yam baw rai yang, na hkum nang hkum matsan dum da, woi, ndai gaw kaba de kra sai. Yawsep a tsin-yam hpan anhte kadai mung hkrum hkra, ya anhte Wunpawng myu sha ni Yawsep a tsin-yam hpan rai nga lu. Ye, Karai Kasang anhte hpe wunkat jaw ai, wunkat jaw ai. Myen ni hku nna anhte hpe wunkat jaw nga, n kam hkam hkra anhte hpe galaw ai. Ye, machyi makaw byin hkra anhte hpe galaw ai. Ning re hpe e, tinang gaw hpabaw ta nga yang, tinang hkum tinang hkum matsan dum shi, matut nna naw shakut na, grau nna gaw anhte ndai majan byin hkrum hkra ai marang e, tinang shakut mayu ai myit masin rawng wa na matu hpe tsun ai. Yawsep hpe e, htaw, kawa tsawra n ja, palawng nnan Maria mung n mai re, kahpu ni n ju, gyit nna ya hka htung dingsa kaw lup, o, caravan ndai hpaga yum ga la ni lai wa shaloi e, shi hpe dut sha kau dat ai. Sumri hte gyit majaw mat wa, Gola uk gaw gang, tsai bu jang, desert, te ganda ya gaw, wa, ning she n rai sa taw. Salat gaw pru, jam jau e, hka mung kaw si, lu mung n lu lu re. Gade ya bat hku shata hku she n hkawm kau sa taw nga. Ning re baw jam jau gaw, Karai Kasang ra ai. Karai Kasang, a yaw, nang a yaw ra, gyit u, shi a majaw, jan ja i gaw hkawm u, lagaw sai pru yang pru ga, hpa baw n, hpa majaw, nang hkawhkam tai ra nga, yaw, tai re. Ya anhte nkau mi hpe Karai Kasang tai hku di nga, myit gumhtum, hkam sharang gaw, mungdan kata, maigan kata, nga nga ai ni yawng hpe Karai Kasang shakut ra, htam lahkawng sha, hpaji shakut sa ni, nang assignment grai law ai, dai tsin-yam rai nga, assignment stress, dai hpe hkum matsan dum, kanu kawa e mung hpung gumset, anu e, laika grai law ai law, ngai n tang sai law, hkum matsan dum, yaw, galaw u, hpa baw i, anhte lawt na matu lam ni re. Maigan kaw bungli sa galaw ai, kachyi pyi hkum shayawm. Masha ni na ntsa dang sha, kachyi pyi hkum shayawm. N-gun atsam la nna me, wunkat jaw nga ai ngu hpe, dum shai nna sharang kau u da. Nye prat mung ram ram gaw, ngai hku na Chyum laika hpe hti kam nna hkaja kam wa na matu, i, moi gala mung de jawng sa lung ai shaloi grai jam jau ga sai. Jawng sa lung re. Jawng dat ten hta nta wa ngu Myen mung gaw, Tamu gaw, Lawaka ni rim nna gumhpraw ni bai jaw kau rai nna bai lawt wa. Hkrit mat nna gaw, i, dai hku n kam sa sai ngu nna, hkrit nna gaw dai lam n bai n lai gwi nna, nam lam a shep sa mat wa. 11 ya ting na, 4, 3, 4 ya ram gaw, zet le hte rawt mat wa, tau, mung ywa kaw na e, zet le jawn ai 3, 4 ya na, she jin hkra. Dai kaw na lagaw lam bai abram mat wa, nam lam, masha lam mung n nga, du sat lu myeng lam hkrai hkrai. Ding re kata gaw, lam hkawm ai lu, hkawm ai lu, 3, 4 ya hkawm ai hte gaw, ngai na hkra laga, hkra maga na lahput wa n mai sai gaw, machyi sai lu, bum nna ye n mai hkawm sai. Ning re nam lap hkra pyi n mai ai lahput gaw, a la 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 la. Hpun kaba law gaw, ahpum na ngai hkrap, marawn hkrap gaw, Karai Kasang e, ndaram ram ngai jam jau gaw, hpa majaw i? Ning re jam jau hpe Karai Kasang gaw ra ai. Katut shau, nyam de de yau. Nyam sai, hpa majaw, nang mungga hti wa na, masha ni e bai lu tsun dan na, dai rai nga, shakut nna jawng du hkra sa ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe kam hkaja mayu ai, myit rawng wa, tsun mayu gaw hpa baw, ga shadawn langai jaw ai ga, Yawsep a tsin-yam nang hkrum hkra nga, shakut ra. Yawsep a tsin-yam anhte wunpawng sha ni, wunawng wuwa hku na mung hkrum hkra nga, mayam prat kaw na lawt na matu re, kawsi hpang gara kaw na lawt na matu re, anhte myit n htum ai sha shakut ga, yaw na re. Nambat mali gaw hpa baw da nga, Yawba zawn makam hpe chyam dinglik yu ai rai yang, ndai baw tsin-yam hpan gaw Yawba na tsin-yam nga ma ai. Yawba a tsin-yam baw hpan rai yang gaw da, Karai Kasang hpe mara hkum shakun, zim ngu nga u da. Yawba hpe yu le, Karai Kasang e mara n shakun ai, zim. Ndai tsin-yam ngu ai ndai hkrum wa sa i nga jang e, hpan masum kaw hkra ai. Nambat langai gaw, kun dinghku hten za mat ai, mat mat ai. Nambat lahkawng gaw, sut hkalut kau ai, mat mat wa. Nambat masum gaw, hkam kaja lam kaw hkra mat wa ai. Tsin-yam ngu gaw, kaga ma gaw n rai nit, ndai hte masum byin ai hpe tsun ai. Yawba hkrak tup, shi a kashu kasha ni shi hkun re kalang ta si mat wa, dinghku mat mat ai. Du sat du meng lani jang, 600 hku si mat wa, sutgan mat mat wa ai. Hpang jahtum gaw shi shakwi du mat wa, baw hpye, arut na, yam chyen hte ahkut na sha nga mat wa. Rai timung, shi Karai Kasang hpe hpa n tsun ai. Kalang lang anhte a prat kaw e Yawba a tsin-yam zawn e byin ai. Ning re baw tsin-yam rai yang gaw, Karai Kasang hpe mara n shakun ai sha zim ngu nga u. Zim ngu ai ndai gaw sampoi re ai. Ndai gaw sampoi htai nga ai ngu nna hkam la kau u da. Hpa majaw ndai sampoi re ngu hpe anhte htai la ra ta nga yang e, kalang lang Karai Kasang gaw ga n shaga re lu. Karai Kasang ga n shaga aten nga, mauhpa. Chyum laika kaw pyi gaw, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan ngu ai lapran kaw e, shaning 400 ning silent year ngu nga. Dai ten hta Karai Kasang gaw myihtoi ni hpe ga n shaga. Dai re ai majaw, dai ten hta laika ka da ai Chyum laika ni hpe chyan pe kaw bang kau ya, hpa majaw Karai Kasang inspire n galaw, Karai Kasang zim ai aten nga rai sa. Gade shakut yu timung n mai, hpa galaw yu timung n mai, akyu hpyi yu timung n mai, tsin-yam hpe lai nan lai di kau ra lam masa nga. Tsawra ai nu wa ni ndai baw hkrum ga kun? Ndai gaw jawng gawk kaw na jawng shara hte jawng ma ni a na kanawn mazum ai lam re ai. Jawng gawk kaw e rai nga shaloi gaw, jawng ma hte jawng shara ngu gaw galoi mung shaga hkat ra. E, ma ni ndai gaw hpa baw, wora gaw hpa baw nga, ndai gaw nang hku re yaw nga nna tsun dan hkat ai. Rai timung, sampoi htai jang e, jawng shara na n-gup pat kau ra ai. Sampoi htai jang e, Karai Kasang ga n shaga mat sai. Hpa majaw, nang e ndai gaw lai di shangun mayu nga, zim di. Sampoi, sampoi. Aw, sampoi kata gaw, si ya ngai ndai n chye na, na tsun dan myit le. N mai, shara ga n shaga. Nang hkrai nang chye tim, n chye tim, hkam sharang nna, sampoi aten hpring hkra dung ra. E, chya yang mung dai gaw, awng yang mung dai gaw rai nga. Baw pen ni ning bai, galam hkrai galam na, n chye taw nga. Dai gaw she, sawn, sawn, sawn rai nga, kachyi chyi bai pru wa sai gaw, dai gaw. Ndai hpe lu awng la hpang gaw, hpa baw da. Myit gaw asan nga mat wa. E, dai baw tsin-yam, ndai gaw hpa baw da. Yawba a tsin-yam hpan, amyu atsa. Ndai baw hkrum hkra rai yang gaw, Karai Kasang hpe mara n shakun ai sha, zim di nna sampoi htai kau u da. Rai sai i, nambat manga gaw, shingra tara a majan a majaw da i. Kai, ya dai mung bai matut nna anhte yu mat wa na re ai. Okay, ndai shingra tara a majaw i byin ai. Shingra tara, majan tsin-yam, wan hka nbung laru nnang nawn, wan bum re baw tsin yam rai yang, gara hku di na, natural disaster rai yang, gara hku di na, shingra tara tsin yam byin hkrum hkra rai yang gaw da, nang hku di u da. Aw, mungkan ga ntsa, Karai Kasang hta lai nna, hpa mung n grin ai baw re a hka, ngu nna hkam la kau u da. Anhte mungkan ga hpe nau tsawra i, nau nan myit du, Karai Kasang e pyi malap kau hkra hkra, grai tsawra ai anhte a mungkan ga ndai gaw, lani mi mung hten na re a hka, ngu hpe chye kau ra ai da. Ndai tsin yam gaw grai kaba re lu, grai kaba, masha wan hku hkying hku si ai baw manghkang re. Rai timung, Karai Kasang gaw ning re lapran gaw e i, shi gaw mya mya ta ta byin hkra i, galaw ya nga. Ya anhte ning re wan hka tsin yam, natural disaster ngu ai byin ai ngu ma, shinggyim masha ni tsawmra lawm ai re lu, shinggyim masha ni she tsikgan n nga hpun ni hte kran kau, n re ni, n shaw na shaw kau, n galaw na galaw kau, re majaw hpa baw byin ai. Aw, nbung ni n di n da, hka ni nga yang gaw hkanu she hkanu, htaw anhte hpakan na, anhte na uru hka e yu le, amai di lui nga, tsikgan nga nga na galaw sha na marang e, mi galaw da origin ai hku bai n galaw ya, nang de hpaw dat, wora wa o de bai yen la dat, nang de, nang de bai yen la dat, taw ga ni kumpu taw nga, sai pru ni, nlung ni, grai hka kaba jang katut sai gaw, mu ai, dai Karai Kasang galaw re ai. Anhte tam sha lawm ai nang gaw, anhte Karai Kasang e chyu mara shagun taw nga. Lamu ga gaw grai na sai. Moi kaw na ya shaning 5000 i Chyum laika na nhtoi hku nga yang e, ya du hkra jan pru taw nga. Ning re hpe chyeju n dum ai, kalang marang hka tung wa hpe Karai Kasang hpe mara shagun ai, anhte a shinggyim masha ni a myit hpe mung naw sawn yu. Shinggyim masha ni akyu n rawng ai hte galaw majaw hpa baw byin ai. Nbung laru ni, n di n da, n hti n htang byin wa, n nang nawn nawn ai ngu gaw earth shifting re da. Lamu ga sharai la shi hkum shi i. Hpa majaw nga anhte wa nau kabye, nau tsatsang dai kaw chyu chyu nau, i, wik rai law ai i. Jang shi mung hte n zu wa i lamu ga mung, jang ai shi hkum shi, sharai la, nga myan mat wa, roi gari wa. Dai langai re zawn, hpa baw byin ai. Htaw pang lai hka kata kaw e, wan bum kapaw ai. Bum nga hte hpa baw byin mat wa. Ga wa brak rap. Dai kaw she pang lai hka sun shang mat sai gaw, shang ai de hpa baw byin ai, hka dawai rai sai gaw. Wui, ga ya ndai hka dawai ndai gara de du na, Myen mungdan de i, Philippine de i, Indonesia de i, gara de i, wui dai gaw yawng lawm sha mat wa. Dai gaw, dai hku ni byin ai. Ning re byin wa shaloi, refugee ni law mat wa shaloi, hpa baw byin ai. Htaw maigan kaw na, million na, billion na ni a gumhpraw gaw, dai shaloi she matsan mayan ni kaw du wa. Re lung. Dai shaloi she shanhte na gumhpraw hpe shaw nna ye garan ya ra. Dai gaw, mya mya ta ta ngu dai hpe re. Dai shaloi she masha gaw Karai Kasang hpe grau nna kamsham wa, nawku wa yu. Htaw America ni dai World Trade Center e Osama bin Laden wa nyawp re shaloi hpa baw byin ai. Proof. Yawng hten za i. Dai shaloi Bush na prat rai nga, Bush wa gaw hpa baw byin ai. TV kaw nna, news kaw nna, "The Lord is my shepherd," Chyum laika lang nna, mung masha hpe n-gun jaw wa ai. Masha gaw ding re baw tsin yam kaba hkrum wa jang he Karai Kasang hpe dum wa ai. Dai shaloi she Doctor Billy Graham ni mung, i, TV ntsa kaw na, news kaw na, mungga lu htawn ai. E, ning re baw tsin yam kaba hkrum jang he, dai shaloi she anhte hpung shara ni na ale bai re lu. Dai shaloi she anhte he dum ai re lu. Dai n reng maw, gumhpraw tit, sumpu tit, nang agai hkawm mat wa ai. Karai Kasang e malap mali. Ni kyu mung n gam hpyi, nawku jawng mung n gam sa. Angaw hkawm mat wa, nang malap mali ha re. Nang tsin yam ding re baw katut, natural disaster ni katut jang ya, oh, mungkan gaw hkrit hpa ai rai nga, ngai grai ra ai ni wa, alaga she rai nga, ngu ai nang chye la. Dai shaloi she anhte hpung shara ni gaw hpung du wa, Karai Kasang e kyu naw hpyi ya rit. Dai majaw anhte majoi joi Karai Kasang e mara shagun ai baw n re. Ndai gaw shinggyim masha ni create galaw na, Karai Kasang shabyin ai ngu mung nga, ndai gaw grai shau ai i. Chyum laika gaw Karai Kasang shabyin ai i, 10 plagues ngu ai, Mawshe prat gaw Karai Kasang shabyin ai tsinyam 10, dai gaw Egypt ni hpe sharin shaga na matu galaw ai. Rai timung, hpa baw ta, Karai Kasang majoi joi n galaw ai. Ya anhte byin hkrum hkra nga tsinyam ni gaw, anhte shinggyim masha nanhte tam la, hpun ni yawng kran sha gaw, kadai mung bai n hkai, n re ai, myit shana gaw kahtet hte kahtet, kadai mung nga n mai mat. Gai, yu, anhte a lamu ga hpe anhte bai makawp maga ra sai lu. Karai Kasang up hkang shangun ai hpe atsawm di up hkang chye ai ni anhte tai ra sai. Ding re yang gaw, i myit tsun ai hte, shingra tara ni nang hku byin wa rai yang gaw, Karai Kasang hpe kalang mi bai dum shai u, ngu ai lachyum re ai. Bai, ya anhte matut nna bai yu ga. Gai, anhte jahtum daw maga de i, tsinyam byin hkrum hkra wa ai hpe e, Satan a ningmu ngu ai naw nga ai da. Ndai Satan a ningmu gaw gara hku re i nga yang, ndai Satan wa she, lani mi gaw shi mare wam hkawm nna, Karai Kasang gaw angaw du wa hku rai nga. Dai shaloi Karai Kasang gaw, "Ei, Satan wa, gara de law?" "E, dai hkan hkan wam tam hkawm na du wa le, Karai Kasang mi nga kun ngu sa yu ga, du wa ga," nga i. "E, hpa baw tsun u." "Dai, dai, hpa gaw n re law, dai nang hpan tawn da nga i, shinggyim masha ngu ni wa, nang e sadi dung nna e galoi mung kyu hpyi, ap nawng daw jau, nang e tsawra nga ngu gaw, nang n tai baw shami da ya majaw rai nit," nga hku rai nga. "Nang n kam taw gaw, nang n tai baw dawm kau yu le, i, n tai, am hpa am mi ya rai mat jang gaw, nang e kabai kau na ra ai, nang e, i, n nawku mat na ra ai," ngu Karai Kasang hpe tsun dan ai. Dai ga Karai Kasang tsawmra mi sawn mat sam ai. Dai majaw he, Karai Kasang gaw anhte maga lawm nna tsun ya masu nga. Ai hkum jaw ga le, n re da, Karai Kasang tsun ai, n re da, nang shadu hku n re da. Karai Kasang gaw anhte hpe Satan shadu ai hku n re lam madun mayu nga. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw Yoba hpe gunglau na matu, Satan hpe ahkang jaw kau ai re ai. Dai yu, hpa majaw Karai Kasang nang grin ai hpe ra taw nga. Goi, yu, ya dai baw anhte kaw byin ai. Ya hpunau wa nang Madu Yesu Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat taw ngu gaw, nang am hpa am lu galaw na i? Nang mawdaw ka nga na, tai nga na, galoi mung lu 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 sha, tsawm tsawm htap htap bu hpun taw majaw nang nawku ai kun? Satan gaw dai hku nga tsun nga lu. Yoba a na Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, shi a kun dinghku kaw n seng mat sai, shi a u a yam nga kaw n seng ai, shi a hkam kaja lam kaw n seng ai hpe shi madun mat wa sai. Ya anhte gaw gara hku, gumhpraw n lu hte nawku jawng n sa mat, machyi makaw hkrum mat ai hte Karai Kasang hpe n nawku mat, gara hku, sampoi hkrat ai nawku jawng n chye sa, tinang sum jang e Karai Kasang e n chye sit shang sa, dai gaw Satan shadu ai hte hkrak, dai hku byin taw nga. Satan gaw dai hku nan byin shangun mayu, dai majaw Karai Kasang hpe nawku ai ngu ai gaw, ya ngai nawku daw jau nga ai ngu gaw, nye a lu ai n lu ai ngu ai hta n re, machyi ai ngwipyaw ai n ngwipyaw ai ngu hta n re, lu tim n lu tim, anhte galoi mung Karai Kasang a majaw, Karai Kasang re ai majaw, nawku ai ngu ai gaw madung re. That is called worship. Worship a jet gaw dai hpe tsun ai. Ye, dai Satan a ningmu yaw. Yoba a manang marai masum a ningmu. Yoba jam jau jam hkau byin sa, shi hpe sa shalan shabran na nga, sa wa ai manang marai masum, dai gaw shinggrup na dung taw nga ma. Shi hpe shalan shabran ai wa rai da, shalan shabran jau shalan shabran, myit hum na zawn re ga chyu tsun taw nga. Dai gaw Yoba manang marai masum, shanhte tsun ai ga hpa baw dai. Yoba e, nang tsinyam katut ai ngu ai gaw, Karai Kasang kaw nna ari kaba hkrum sha ai re, mawkat. Dai majaw, hpunau wa nang tsinyam byin hkrum shagu, Karai Kasang kaw na ari n re ai. Yoba n-gun n lu ai. Ndai gaw, manang ni a ningmu, na a manang ni, Yoba a manang ni a ningmu, ningmu langai naw nga. Ndai gaw, Yoba a manang marai masum kaw na langai naw nga, nambat mali ngu na wa, gaw shi gaw hpang e she sa wa, hpang e sa wa na Elihu ngu wa re. Elihu ngu wa sa wa nna Yoba e sa tsun ai. Shi a ningmu gaw, Yoba e, nang tsin-yam kaba hkrum sha nga ai gaw, Karai Kasang nang hpe sharin shaga ai re, wunkat jaw nga ai re, ngu nna tsun ai. Ndai Elihu tsun ai wa gaw loi grau nna ni tsat, i, grau grau nna jaw mat wa. Elihu tsun ai gaw, nang tsin-yam hkrum hkra nga gaw da, Karai Kasang wunkat jaw ai re ai, nang e sharin shaga ai re ai, i, nang e dinglun ai lam re ai, ngu nna tsun ai. Rai timung, ya anhte lai mat wa sai ten hta, anhte hkaja mat wa sai i, tsin-yam ngu gaw anhte hpe shatsaw ya na matu, sharawt ya na matu, rawt jat wa na matu re ai, ngu. Rai timung, dai gaw yawng a ahkyuk n rai shi ai. Yawng a na, i, jahtum hku na n rai shi ai. Ndai gaw gade ta nga yang e, tsa lam 80 daram jaw ai, 80 shadang jaw ai, i, 80% jaw ai, ndai gaw. Dai mung lawm ai, i, Karai Kasang a hkyen shada, yaw shada lam lawm ai. Rai timung, 100% n jaw shi ai da. 100% gaw kadai tsun ai jaw a ta nga yang, Karai Kasang tsun ai jaw ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang e, Karai Kasang a ningmu, tsin-yam ngu ai a ningmu gaw, Karai Kasang hku nna tsin-yam byin na ahkang jaw ai ngu ai hta, Karai Kasang gaw kadai re ngu ai hpe kamhpa manoi manat chye na hkam sha lu na matu, ndai she jaw ai. English hku gaw, "Suffering causes to trust for who he is, not what he does," dai yu. English hku nga grau sang lang ai. Ndai gaw mi yet, Karai Satan gaw tsun ai gaw, lu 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 sha taw majaw, nga mu nga mai taw majaw, nang e nawku ai re nga. Karai Kasang gaw n re ngu ai hpe madun mayu gaw ahkyuk re. Shi hpe hpa n rai timung, grin na e nawku daw jau taw hpe ra ai re majaw, Karai Kasang gaw kadai re ngu ai hpe kamhpa manoi manat chye na hkam sha lu na matu, anhte byin hkrum hkra lai mat wa tsin-yam ni mahkra na npawt, i, mahtai gaw, gade wa mi rai timung, aw, Karai Kasang gaw kadai re ai ngu hpe chye na hkam sha lu na matu, suffering causes to trust for who he is, not what he does. Ndai hpe e anhte ni chye na la u ga, i, anhte wunpawng sha ni. Yoba a ningmu, Yoba a ningmu gaw hpa baw ta nga yang e, Yehowa mying ningsang gaw a nga u ga law. Yoba laika daw kaba 1 kaji 21 gaw tsun nga ai. "Blessed be the name of the Lord," nga nna Yoba gaw Karai Kasang hpe shakawn ai. Rai sa, anhte hpang jahtum hku nna, anhte purpose of suffering myit na hpe bai ginjum na nga yang gaw, you cannot always blame suffering and sin on our lifestyle. Anhte tsin-yam byin shagu gaw, Karai Kasang kaw na ari re, yubak mara majaw re, ngu nna n mai shadu la ai. Nambat lahkawng, suffering may sometimes be allowed in our lives to purify, test, or strengthen the soul. Kalang marang tsin-yam tsindam ngu gaw, anhte a prat hta e shading sharai ra ai lam ni, i, dinglun ra ai lam ni hte e, i, wunkat jaw ai, shakung jahpat ai lam mung rai nga ai. Dai hta grau jaw dik ai, hpang jahtum na hpungdim gaw, Karai Kasang kadai re ngu hpe chye na hkam sha na matu re ai, ngu hpe chye na lu hku re, sawk sagawn lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungdan kata, mungdan shinggan kata, i, shara shagu kaw nga nga ai, chyam bra nga ai anhte Wunpawng myu sha ni yawng hpe n-gun jaw mayu gaw, tinang gara kaw mi nga hkawm ai rai timung, ndai tsin-yam ngu ai dai ni, anhte Wunpawng sha ni kaw hkrum hkra wa sai, byin taw nga sai re majaw, ndai tsin-yam hpe e jai lang nna, anhte a prat hta e, anhte a mungdan grau nna ngang krang wa hkra e, anhte a mungdan ahkaw ahkang lu wa hkra, anhte a mungdan hta, anhte a Wunpawng, anhte a hpaji system, anhte a i myu system ni hpe e gawgap lu na matu i, anhte a ga maka hpe anhte galaw sa wa ga, tsinyam hpe tawt lai nna me e, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkrung ai i, amyu kaba tai wa u ga, ngu nna me e, ndaram mi hte e, garan kachyan dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. Chyeju kaba sai.